Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tembang dari Tiaramon yang berjudul Kisah Diratoi. Anak urang si kubang putih pai kabalai arisa hanjo memakai baju kuntiang Cino ulah rayu si daun sirih bacarai pinang yo tampuanyo apa kadayo si carano urang kapau pai kaladang sarupa kone jo bajunya iya buru lakunya alang ayam tapau disembahnya urang sari mama juga pai manggale kapadang luang iyo sari bayam putih ko indah siko alang manyembra jiko mandi denai dahulu ayanan usah adia sawa bisawa usah dikaruhi jika mati denai dahulu matinan usah adia jangwa dijangwa usah diratoi. Inilah perjalanan menuju Batu Sangkar dengan saudara-saudara kita dan juga teman-teman di belakang. Kita lagi main TikTok, guys. Urang kapau pai kaladang sarupa kone jo bajunya iya buru lakunya alang ayam tapau disembahnya urang sa